Ci kéngkén né. Tadi emosi ci. Menawi nang ija meroyek. Ratu Déwagung. Nunas lugra matur sisip titiang. Ini dia ngomong. Ini ya mau nanya. Ratu Déwagung, rauh. Ida Déwagung. Ida Déwagung Putra rauh, Beli. Jam genep sing gaé wé. Inggih, durus-durus mawacana, Ratu. Mama. Apa mama? Paman, kita sama paman. Lah ya, lah ya. Paman. Iya, Ratu. Gargita anaké buka ngelah mirengan minakadi atur paman. Iya, di mone-mone. Wayah muda sing manjus. Di mone-mone dija ngalih sebet sing maan. Nepuk lantas ané madan panjak gelah dini madan di gumi kekeran. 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 Bagia gelah paman. Kéwala tekaning jati. Sapunapi? Gelah dot macecingak. Nyén ya mirip kedék tadi. Paman kisih kancut gelah. Iya, nggih. Paman mai gelah kemu. Pang tawang gelah nyén mirip kedék puniki. Nggih, nggih. Lus pidan kakek. Iya. Terus. Nyén panyeroan ngajak dadong. Iya. Dados panyeroan. Kéling kan Palungguh Cokor Déwa, niki panyeroan. Niki yang panyeroan. Panyeroan nih. Niki aran Palungguh Cokor. Niki Ida ya. Jadi Rabin Palungguh Cokor Déwa. Beli Agung. Minab beli tan éling ring ragan titiang beli. Adi nyebak aja muda. Beli. Titiang rabin beli. Adi bilang apa? Kenapa rabin? Mana dados sapuniki? Kecil, kecil. Beli. Ida Yari nih. Wong mana raja udah. Céléng urang. Ampun, sapunika. Sapunika, beli. Cék, kawan. Palungguh Cokor Déwa, sané ménénan. Sing aman. Kan paling-paling silap-silap lagi nih, kok. Mriki, Beli Agung. Mengéngén, yo. Mas, mas. Mas, sakit, sakit. Tuh, tuh, Déwa gedé. Yé, Ida Yari, nah, main, nah, Déwa. Cokor Déwa. Yan sing mulai Déwa rabin beli, duk kapan beli maan macanda kéto? Nangis, beli, nangis. Ning isi Déwa rabin beli nak sayang, ah. Yan sing rabi sing bang, bisa isi ning. Iya, nak, udah. Sayang rabi nih. Ini kok beli anak. Wala dah Déwa makesiab. Nénten. Yan sing Déwa rabi sing. Napi nika? Boleh pun. Mesra aja mangkin dumun. Iya. Yén dados titiang. Misi mesra. Tapi gedé ini. Apa sih ada? Yén dados titiang uning napi wastane, ané si tengah niku. Ané cén. Ané si tengah niku. Sing nawang deh. Nénten. Tuh sing ada lén. Napi beli? Bling-bling buluh. Tuh dados alit pisan bling-bling buluh. Mula kéto cenik misi muncul kecil. Adé, mesra aja. Nih, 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 cemburu, cemburu. Ané di samping niku napi? Sap, sap. Ya, ada gaduh, aduh. Nggih. Sing mawon. Salak pondok. Alit banget salak pondok. Dingin. Ya, boyang. Oh, iya, limoy. Pang da pedas titiang. Sing perlu, sing gitu. Cukup lihat. Oh. Nggih. Mangkin dumun beli. Mengin. Kok dados praragan beli medal ka jaba men pangapih beli Paman Agung ring dija. Inggih, wénten pangapih. Paman Agung sing ada kan? Dereng, Paman. Paman. Alih Paman Agung pati tadi. Paman. Menawi nang ija meroyek. Ratu Déwagung. Nunas lugra matur sisip titiang. Nembé titiang prasida tangkil. Paman. Eh, Paman, gelah dini, Paman. Gusti. Nika Dwagung Putra, ada jak sengan makan Gusti. Agung. Mengéngkén, Paman. Mangkin panyusang céléng duwé. Sama Paman céléng. Bengawak-ngawak, Paman, rabin gelah nih. Anu ning, Ida Dwagung Istri. Rabin gelah nih tersayang nih, Paman. Makesiab, Gusti. Kéngkén, Paman. Wis kéngkén, Gusti. Kéngkén, to. Mengganggu kumis titiang. Yén ba tawang kumis mengganggu, patut kuris, kéngkén. Udah dikisik, kan? Iya. Nanti cara mengucuk. Aduh. Kéngkén, Paman. Rasa sesek tangkah titiang. Ulian kasih, Paman tangkil kéné lah. Bos mau kerak. Becik anak ngambil bisa. Bro. Dong mirip. masiram ring tukadé ngeleb saking Bringkit ka titiang ngiring Palungguh Ratu. Oyong malu. Déwa kéngkén Paman Agung aja Déwa masiram. Tuh Paman Agung ngoncéng-ngoncéng Déwa. Bali. Siapa sih Bali? Wénten penyanyi. Bali! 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 Iya, Bali! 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 Iya, Bali! Bali! Ini, ini. Ini raja nih. Ini kunci nih. Kunci, ini sujatiné. Apa nak? Aduh. Loh, to dadi mabeli-beli mai serape. Rajin bagi dari lemo nyi adem jaraja gumin. Ngawak dia tangkil ke puri. Medibo, medibo. Aduh. Titiang, Raden Palungguh Cokor Déwa. Hah? Raden Palungguh Cokor Déwa. Aduh, rabi. Ngawang-ngawang ni rabi, ni rabi gelah. Niki rabi. Hah? Aduh. Beli. Tuh atas beling nak istri. Gedé basangé tuh. Ini, ini beling. Beling titiang Ratu. Apa pananyi? Gajah tuh. Adi gajah? Itu mulai lain itu. Gawat bagi nyi beling itu. Iya. Bani nyi orang nyi beling ini kematian. Lipia Palungguh Cokor Déwa. Sampai ke? Lunga masasanyan ke Matau Pura. Man? Wengi jagaté. Man? Sasot hujan balas. Man? Mrerepan Palungguh Cokor di kubur titiang. Ih, mrerepan? Mati lampu hujan balas, Palungguh Cokor Déwa macelep ke kamar tiang. Iya, Palungguh Cokor Déwa. Eh, dong dadi adi beli kepisago kira. Iya, nongol di kurang kéngkén dong. Ini orang dong. Tiang, tiang sing taén usut beli, sing taén tiang. Déwa mirip sing inget. Kéngkén. Pang kuda beli pun nagih nyoba anum Déwa. Terus? Paling beli ngalih. Pepelengpahan Déwa liu saja. Né kepiting pelih, tok kepiting pelih, kanti kelemah, beli sing mana? Ibu, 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 ibu. Ini. Hei, ini. Hei. Seksi. Ini, ini. Iki Palungguh Cokor Déwa. Tiga bilang apa gini? Weh, katanya pada sih, ya. Sing dadi, sing dadi. Eh, nak lu apa lagi? Sing bisa. Tiga dengan lu bungsat ngena. Nah, ini mau malu. Bungsat ngena dua nih. Iya. Ini lama tuh pasti. Lelaki tidak bertanggung jawab, iki putran Palungguh Cokor Déwa. Tiga bilang. Aduh, aduh, ini tidak bisa ngaborat dan bertanggung jawab. Iki kan Palungguh Cokor Déwa. Iya, Pak. Raja, nih, raja. Bisa ngaduk. Ida Agung Putra. Raja, raja. Uli ija, Bang. Uli ija, Bang, lama dah, nih. Raja, nih, raja. Nyiwak bala melang, Bang, nih. Okan, Palungguh Cokor Déwa. Mata, mata, lé. Orang, ya, okan aja, ya. Haji. Ya, okan aja, ya. Ya, ya, apa nak, Haji? Ini gedang-gedang aja di dalam. Aduh, tahu. Sing, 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 ya, Bu. Sing, ya, Bu. Aduh, sing, ya, ya. Haji. Haji. Ya, okan aja, ya. Ya, okan aja, ya. Ingat Haji, bidan. Ingat Haji, bidan. Udah, Ibu, bidan. Udah, Haji. Ibu bidan. Kan yang ada ibu, ah. Ini, Bu. Ini, ini. Weh. Aduh. Aduh, aduh. Haji. Ini bisa ngomong, nih. Betul, betul. Sebenarnya bahasa aja, Bu. Nih, nih, nih. Kalau orang aja, aja gungkak yang nah. Orang. Lemah-lemah. Eh, madang, madang, lu. Pak, terus, terus. Terima kasih Pak Jokowi sudah hadir. Eh, ci lemah-lemah, nih. Nak dadi drama agung, tapi kéné pakaian. Eh, Pak Bercang bingung, Bli. Ya, yang tadi drama, yang judulnya Apa? Putri yang Tertukar. Putri tetukar basang nyelep. Aja nih. Ada apa ya anak itu? Diajak di kelengan. Nyonyo meneh gitu. Aja nih. Ini buka nih. Lano, eh. Berarti lu stres, ya. Tiga, empat, lima. Makan dulu. Kéngkén nih. Tadi sound beda. Waduh, waduh. Ada kumat, ada. Aduh, di pacan lo kéné di puané langsung saja ngape. Sing, sing. Aja nengah kesenian. Sing, sing ngerti. Kesenian apa maksudnya ini? Bajin mengawang pakaian. Kalau raya gong sing. Gong kawin sing. Oh, ada gongkak. Ada bin sing. Bungut kena kena. Beli pedalem gongkak én sing maan ngayah sing jelé asané. Mau naurain. Jeneng nyi daya nyi. Timbal konyang maganti nyi nu moné gitu. Eh, alé gongkak. Sing. Gongkak alé. Pang, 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 mati gongkak aja pada kau. Nanu ben. Alé pergino lima pang dasa mah. Nu ben dua. Saya sekarang apa, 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 apa? Eh. Ini drama gong. Benar. Ini drama gong. Yé, ini pakaiannya bener. Oh, jadi ini bikin drama kan? Ada dramanya. Drama jang, drama gong. Drama gong. Lajin menawan drama gong, jadi kéngkén kemudian raga ngendan masyarakat. Kéngkén. Karena jadi raga ngelah kesenian liu, ané madan mati suri. Nah, mulai punah karena generasi raga jadi pesenian lajin kesenian raga pedidi. Takut-takut kéngkén Benang di subané buah aku ini kena lena. Nah. Maro raga nang. Nah, lan pada dadah apa ngangkén. Nah. Ya, nyo niki angin pengenjak. Nah. Aja makejang lan mangkin lajin dan seni budaya Bali. Apa ja seluwir wénten di Kiring Batuh. Nah. Napi ja seluwir wénten di Kiring Kekaran. Iya. Lan pada pedadah apa? Nah. Aja kesenian Bali. Iya. Déwala raga jadi moné. Nah. Kangwang moné malu. Iya. Pang sing raga kalian penonton, lan raga ngalih penonton. Nunas pangampura atur dané para semeton sareng sami menawi wénten kirang langkung atur paribasa titiang, niki wantah anggén gegonjakan. Kepada dumadik sida ngawin usulan pikayun, titiang saking Keraton Thomas, titiang Sengak, titiang Dompel, titiang Lukelung, titiang Lujabla. Antuk penabuh sanggar Tekor Dukuh. Harapan antuk para santi. Om Santi, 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 Om.